Sebelum kalian nonton video ini, kalian harus sudah pastikan like video ini dan subscribe channel ini. Dan jangan lupa untuk aktifkan notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan video terbaruku. Halo sob guys, kembali lagi bersama saya Yusril di channel Yusril Gamer 70. Yap, dan untuk video kali ini saya bakal bagi-bagi sound effect ya, dan akan mengabarkan kalau MCP juga sudah update ya teman. Oke, lanjut aja dulu ya. Oke teman, jadi MCP itu sudah update ya, versi 1.2.0.22, dan saya juga mau bagi sound effect nih, sound effect drum ya. Dan ini untuk MCP nya ini seperti ini teman, masih sama ya, cuman memperbaiki bug-bug doang. Tapi kalau nggak salah masih ada bugnya, saya lihat di Mastercraft ya teman-teman. Dan nanti bagi yang mau download sound effect-nya dan Minecraft versi barunya ini, linknya saya sudah kasih di deskripsi ya teman. Dan kalian juga harus subscribe ke channel kedua saya, yaitu Yusril Ax. Nanti link channelnya ada di deskripsi. Nanti kalau kalian subscribe, nanti saya akan subscribe ya. Nanti kalian komen aja, misalkan kalian subscribe udah di Yusril ALX itu, nanti kalian komen aja subscribe. Tapi nanti saya lihat dulu ya nama yang udah subscribe siapa. Dan ya, nanti link channelnya juga saya kasih di deskripsi ya. Dan ya teman-teman, mungkin sekian dulu video kali ini dari saya ya. Oke teman-teman, mungkin sekian dulu video kali ini dari saya. Kalau gitu jangan lupa like, share, komen, dan jangan lupa juga untuk subscribe ya teman. Dan jangan lupa juga untuk subscribe ke channel Yusril Ax. Nanti pasti bakal saya subscribe. Tapi kalian pas subscribe, kalian komen aja nanti subscribe gitu nanti ya. Pokoknya ya udah, siap.